Ayo ke rumahnya si Cynthia. Si Cynthia udah dibawa ke rumah sakit. Waduh, emangnya dia sakit apaan? Sakit demam berdarahnya. DBD. DBD, astagfirullahalazim. Wah, itu penyakit bahaya tuh. Memang sudah ada beberapa warga yang positif terkena DBD. Terus kita gimana dong nih, Pak Amir? Aku sih sudah minta bantuan dinas kesehatan untuk dilakukan pengasapan ke rumah warga semuanya. Mudah-mudahan sih cepat realisasi ya. Ah, Simbe. Beh, kenapa ini kambing ada di mari lagi? Katanya mau dijual. Alime, ini kambing gue mau jadiin hadiah lomba. Kenapa sekarang ada di sini? Begininya, dulu Betawi, Cynthia sama Asri yang menangin lomba hari ini. Jadi kita semua yang dapetin kambingnya. Oh gitu. Ya udah, terus mau diapain nih kambing? Mau disate? Jangan, Me. Ya Allah, Me. Tega bener loh. Kambing gue disatein. Ih, Babe biarin aja. Kan tuh kambing udah punya si Dul sama temen-temennya. Mau disate kek, mau dipanggang, mau disop, digantung, terserah dia dong. Ye, Babe bolehnya. Jadi begini, Kong. Jadi kita semua sudah sepakat. Kalau si Alay mau dititipin Kong, Kong. Kita sepakat, Kong. Biar si Alay diurusin sama Kong. Oh yeah? Yes. Gua setuju. Makasih, Dul. Makasih, Wi. Dasar, Be. Be. Cepetan, masukin kandang. Udah maghrib, masih bawa kambing. Mbak. Be. Karung apa tuh? Oh, ini mah barang bekas yang kagak kepake. Lah terus buat apa dikumpulin? Ini kan musim demam berdarah. Barang kagak kepake dibikin sarang nyamuk. Oh iya bener. Tumben pinter. Ya wis, terusin. Bang, bantuin apa? Eh, kan repot. Astaga, manjaknya. Ya wis. Sanggupin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bilang berat siapa? Hah? Eh, yang bilang tuh repot. Berat tadi ngomong berat. Ih, cepat. Yo. Bos, ada berita penting, Bos. Berita penting apaan? Si Cynthia tak masuk sekolah, Bos. Gue juga tahu. Tapi, Bos, Bos tak tahu kan alasannya apa? Emang kenapa? Alasannya itu, Bos, karena dia SAKIT, sakit, Bos. Hah? Cewek pujaan gue sakit, Bar. Heeh, Bos. Terus gue harus gimana nih, Bar? Gimana ya, Bos ya? Tanya dulu ya. Gimana? Oh, kata dia, Bos. Kalau pujaannya sakit, Bos. Nah, pasangannya itu harus sakit juga. Ya nggak? Iya. Cius lu, Bar. Heeh. Bos, Bos. Tahu nih. Mana dia ini? Tak tahu pula aku, Bos. Ah. Ngapain lu lihat-lihat? Lu yang melotot gue. Lu. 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 Why? Why? Ih, why? Kita kesini tuh mau jenguk Cynthia. Bukannya berantem. Jadi kita mau berdiri di sini seharian gitu? Maksud lu apaan? Tahu nih. Ya pencet belnya dong. Gua lu. Itu berisik, kalian pikir itu bel buat mainan ya? Maaf Tante, kita kesini mau cari Cynthia. Oh, mau cari Cynthia. Duh, kalian semua telat. Cynthia udah pergi. Cynthia meninggal. Siapa yang bilang Cynthia meninggal sih? Kan tante sendiri yang bilang pergi. Ya ampun, Dul. Maksud tante itu Cynthia pergi ke rumah sakit. Dia itu dirawat di sana. Tuh. Emangnya Cynthia sakit apa, Tante? Cynthia sakit demam berdarah, jadi harus dirawat di rumah sakit, Asri. Mau nambah, Pak? Oh, dan, makasih. Makasih. Udah cukup. Meh, masa Pak Amir doang disuruh nambah? Gue juga pengen nambah. Babe, ya ampun. Babe denger ya, kalau Pak Amir tuh bayar. Nah kalau Babe cuma minta nambah-nambah kagak bayar. Ngabisin dagangan aja doang. Pelit lo ah. Waalaikumsalam. Ya Allah. Dari mana lo, Dul? Kok baru pulang? Ayo ke rumahnya si Cynthia. Si Cynthia udah dibawa ke rumah sakit. Waduh, emangnya dia sakit apaan? Sakit demam berdarahnya. DBD. DBD, astagfirullahalazim. Wah, itu penyakit bahaya tuh. Memang sudah ada beberapa warga yang positif terkena DBD. Terus kita gimana dong nih Pak Amir? Aku sih sudah minta bantuan dinas kesehatan untuk dilakukan pengasapan ke rumah warga semuanya. Mudah-mudahan sih cepat realisasi ya. Amir, Yo, Pengasapan tuh. Itu cuma bikin nyamuk mabok doang. Palingan nanti bangun lagi. Kalau gitu kita kerja bakti aja. Biang keladinya dari penyakit DBD adalah jentik-jentik nyamuk. Si anak buluk, anak bule pinter juga loh. Iya saya tahu, makanya mudah-mudahan secepatnya kita bisa ngumpulin warga, bisa dibahas kapan bisa ada kerja bakti bersihin kampung ini. Ya udah deh Pak, ntar ayah nyumbang makanan deh. Oh iya, bagus. Kalau gitu gue juga nyumbang. Nyumbang apaan, Be? Nyumbang doa dan semangat. Udah deh, ayo. Kita kerja. Ayo, semangka. Waduh, Semangat karena Allah. si Babe. Mama, Cynthia mau ngerjain kerajinan tangan yang dari barang bekas. Iya, tenang aja sayang. Nanti mama bakalan bantuin kamu bikin aksesorisnya kok. Permisi Bu, ada titipan dari bapaknya. Oh, makasih ya, Sus. Sama-sama Bu, permisi. Coba nih kita lihat barang-barang apa aja nih yang dikirimin si papa. Ini papa kamu apa-apaan sih? Kok barangnya barang kayak beginian? Ini bisa dibuat apa ini? Tuh, aduh handphone-handphone bekas beginian gak jelas. Ah, ini gimana sih si papa nih Cynthia? Aduh, mama sebel deh. Papa tuh bener-bener deh. Hah, Ini barang-barang rongsokan harus dibuangin supaya nggak jadi sarang nyamuk. Iya nih, Be. Be, ini buang. Barangan lu Alimeh, jangan. Ini helm warisan dari babe gue tahu. Serah Babe deh. Ya udah deh, ini aja buang nih. Ini juga jangan Alime. Ini setir mobil waktu gue muda dulu tahu nggak lo balapan sama orang Jepang. Astagfirullahaladzim. Aja, Babe. Ya udah deh, ini aja. Ini juga jangan. Ini bersejarah, Me. Ini roda sepeda gue waktu gue kecil main sepeda di pinggir jurang. Ya ampun, Babe. Itu helm kagak ada motornya. Setir kagak ada mobilnya. Roda sepeda kagak ada sepedanya. Kagak bakal kepake, Babe. Udah buang aja. Taruh aja di sini nih, Be. Taruh, Babe. Nih udah ada tempatnya nih. Nih, lega. Tuh. Lo aja masuk situ. Babe! Ah, Babe nggak sayang lagi sama Alime. Ngambek. Ayah juga pengen sih, tapi rumah sakit kan jauh. Kita kesananya pakai apa? Nah, naik mobil aku aja. Nanti aku anterin. Tapi kita harus beli oleh-oleh dulu lah. Kesian kan si Cynthia, pasti lapar atau gak haus. Jus jambu biji aja. Kan jus jambu biji berkhasiat. Buat Cynthia itu khusus penyakit demam DBD. Harus dikasih tahu bos nih. Awas mau apaan tuh? Kong. Kong, kelihatannya sedih, Kong. Au tuh nyalu.